Na ase ensemo ye chigosori nigo emepira ye chisukuru chisekondari korwa ase econstituency ye Nyaribari Masaba yakorekana rero ase esukuru ye Chironge buna omosaki oito Gabriel Nyakundi agotomanyia. Rituko ria rero Nigo emepira ye chisekondari yagenderera ase ebitii ao ime y'ebunge eye iga ya Nyaribari Masaba, ase egetii gie chironge ekegotoka ase wodi ya Kiamokama, ase abarokigwa baborigwe kogenderera gokora omokia ase ebiegwa biabo. Chweri Mwalimu St James Naende ninche divisional secretary ya Kiamokama division. Ase rituko ria rero etwarenge ase esukuru ya Chironge ase chigosori chia abana be secondary abwo twanyara koumerana ase divisional level amo na Kiamokama friends ase abanyaroka baba bagoakera. Amareta nkorokwa Mwalimu Thomas Aquinas, bwe esukuru ya Ibacho, naende ninche coach ya Ibacho High School, intwe natebia abaki. Mbabwate etalanta, babwate etalanta, let them expose it alafu if we can get more sponsors bache batokonyere vijana. Omopira bagoaka nomuya, iga bache chitimu echi chiabo Shabana chikorwa Shabana Juniors, iga bache eground baria abaake korwa ororo. Aborokigwa aba mwanyore ribaga ri'ogoaka enkoyo ase rituko ria rero na ase chisukuru chiaino, Titokobasaba ng'a monyare gotumeka etalenti yaino buya, ase engencho etalenti nero siku hizi egoakana buya, abanto babwate chitalenti banyare koba bakogenda are ase obogima. Ase boigo bakwanera emechando ao bagwetera chingaki echi iga bagendererete ne chigosori chimepira. Some of these schools nchiri chinke kabisa, you find even the balls are not there, uh, the uniforms So if you can get at least buna twakore buna bono tore divisionals tonyore sponsorship ye chiuniform. Ngetangore Samuel Maburi, captain ya Ibanda. Challenge togoetera getia ne chireferee chigotaka kounereria chitimu chinde ekio getari gochi koba buya. Ekero ereferee ebe fair naende tebe kebwate etimu egosupport gekobua omopira. Kwa majina ni Felix Okari, tumecheza game sisi na Moremani, walikuwa fiti lakini tulikuwa fiti kuwaliko. Tumecheza game, tumewapea challenge na tumeshinda kwa hii game ya leo. Tunangoja final jioni na tuendelee na wins. Then kitu kingine challenge tunapitia kama wanagesabakwa, ukiangalia sana sana field ambayo tunatumia ni mbaya, mpira hatuna, hatuna vitu mingi, so ningependa wale ambao wanasimamia sports wakuja huko Gesabakwa watusaidie, watusapoti. Tunapata support kutoka kwa mafans pekee, so tunaomba mtufike karibu. Erieta nkorokwa Sammy Machuka, mwalimu ogacho. Rero we've been so peaceful, omopira gwakire omuya, etalanta ntobwate gusii, na abanto baria bakori players let them come to the grassroots ba pick players iga. Tobwate abana abaya baragende Harambee Stars abange, bono eserekari intwe tokoyesaba etige ukabila eria obwate kogenda ensemo eyemo. Na intwe iga ntobwate abana barake enkuya obuya batokonye. Ase omobaro omonene bw'abaibori, oesokia eri gotiotereria abana babo, ase baganirie abaibori bande kwenena chingaki chinyororo gochia ase abana erio kwenekia nkorokia bare ebiegwa biabo. Tibakonyara gokania abana babo mbakogosera ase chibagosoria echi iga, nigo nkobatebia ng'a gaki mware gwancha, motige abana baino bajusie chitalenti chiabo gochia motwe, nabo okonyora omwana oyio etalenti eyio abwate nere ekomosomia gose nere ekomokorera kende gionsi. Buna bono iga ntobwate omominyoki oito Melki Mora, nyandiria akanete kuu, onango nare iga aria asare bono iga. Abaibori, kaa abana chitalenti chinsa chingaki ng'ororo, banyare gotumeka chitalenti chiabo buna intwe. Kengoripoteria egeteseni bwanchete kende geikomi kia getembe korwa ase ebunge eye iga enyaribari Masabe ekaunti ya Kisii, inche nkorokwa Nyakundi Gabriel.